Tsatsing lena ke rata hore re ke re tlo tshwara taba tsa kereke, haholo dikereke tsena tse sebeletsang dilekane. Ke ile ka bontsha hore hantle kereke ya Modimo ha e so be teng. Le a tseba hore taba tseo di tswa kae, ke dumela jwalo. E le nnete kereke ya Modimo ha e so be teng. Hobane kereke e sitwa ho ka bona baloi. Kereke e sitwa ho ka bona babolai ka hara yona. Kereke e a sitwa ho ka bona batho ba tlo hapang kereke, batho ba tlo hijackang ka puo ya sejwalejwale. Kereke ke sefofu, ha e bone kereke. Moruti wa lona o nkuwa mahlong a lona le ntse le shebile ke baloi le basebeletsi ba Satane. Empa le le kereke, kereke e boi, kereke e tshaba Satane. Baruti ba boi, baruti ba tshaba Satane. Ke se nke ka o jwetsang sona ka kereke. Baruti ba ba le matla ha ba eme pulpiting ka pela mahlo a lona. Ka dikhwaneng ka kwana Satane wa ba tlhotlhora. Ke ka hoo le bonang baruti ba morao tje e le baruti ba ratang dintho tsa lefatshe, e le baruti ba tsamayang le Satane. Ke nnete ha se bona kaofela, empa nonyana e otlellwa le sefate. Baruti ba hotseng ba ja ditadi le mabodi, ba bang ba bona ke bona bana ba hapueng ke Satane, bo Zondo bo Mokwena, hobane ke bo Tlhalentlhajana, ke bo re a tseba bo Moporo. Jwale ba bona hantle hore ba bang batho ke difofu ba robetse. Jwale ke kereke tsa dilekane tsena tse ke buang ka tsona. Baruti ka bongata ka ntle ka moo ba sitwa, ebile Satane wa ba hlola. Hobane Satane kapa basebeletsi ba Satane ha batle ba le sena tshwarelo se rona re se nahanang ka dikelellong tsa rona hore re tla ba bona ka meno a ditraitshula, re tla ba bona ka manaka, re tla ba bona ka ditshobotsi tsena tse mpe kaofela tse ka reng ha ba hlaha mono re tla tseba hore bana ke basebeletsi ba Satane. Ha ba jwalo. Basebeletsi ba Satane ba tla ka dibopeho tse ba tsebang hantle hore re mohaung wa batho ba mosa, batho ba tla re fa lerato lona lena le re ntseng re le rera. Batho ba tlatla ka ho thusetsa, batho ba tlatlang ka ho re phallela, batho ba ka rekelang bana ba rona dieta hore ba ye sekolong, batho ba ka re rekelang dijo ha re lapile, batho ba ka re isang ngakeng haeba ho na le mafu a re hlaselang, batho ba sa tswafeng ho kena chemist-ing ba re rekele ditlhare,
empa tseo kaofela tse ba re etsetsang tsona, there's a payback time. Ho na le nako e re lokelang ho patala, mme re patale ka maphelo a rona, re patale ka meya ya rona, re patale ka meya ya balekane ba rona, re boele re patale ka meya ya bana ba rona, ka lebaka la basebeletsi ba Satane le dilekane tse re hlokomelang ba bang hore re a ikenya ka hara tsona hobane re hloka. Ba bang ba rona re a kenywa hobane re le dikojwana di mahetleng. Ba bang ba rona re a kenywa hobane re sa tsebe, re nka hore bana ke ba tlo re tshedisa noka, athe ha se bona. Bano ke ba tlileng ba tlotla ba re hapa, ba re kenya ka hara mmuso ona wa Satane. Jwale dikarolo tseo ho bohlokwa hore re tone mahlo ha re fihla ho tsona, hore na jwale batho ba be re tlo ba bona jwang hore ke bona basebeletsi ba Satane na? O keke wa ba bona hobane rona ka hara dikereke re le bakereki re be re ile fela ka hara dikereke hobane re le tsietsing ya sena se re isitseng ka hara kereke. Batho ha ba dumelle moya o halalelang ho sebetsa ka bona, hobane moya o halalelang ha o sebetsa ka wena o fa moya wa ho sesefa, ebile moya o halalelang wa o boloka bakeng sa batho ba mofuta o jwalo. Jwale o fumana ka hara kereke batho ba fokola, ba ka re tshedisang noka, ebile batho bao ba mofuta o jwalo ba dumetseng ka ho phethahetseng ho moya o halalelang ka hara kereke re a ba halala, re bana ba tshwenya, ba dula ba bona nako ena kaofela rona dintho tse re sa di boneng. Ha ba ratei batho be Modimo a ba sebedisang ka hara kereke, ebile bona bana ba rongweng ke ntata bona Satane, ke bona ba re qabanyang le bana ba ntate Modimo ka hara kereke, hobane ba be ba bonela, ha ba rate ho ka bonelwa basebeletsi ba Satane. Jwale dikereke tsena tsa dilekane ke dikereke difeng? Bana ba ntate Modimo, dikereke kaofela jwalo ka ha ke bontsha ke re kereke ya Modimo ha re so be le yona ka hara naha ena ya Afrika Borwa. Ba claima batho ba ntse ba re rona kereke ya rona ke kereke
ya Modimo. Ke ka hoo ke reng Satane o hlasetse kereke ye nngwe le ye nngwe hobane ha hona batho ba bonang, le ha ba le teng ba bonang Satane o ba hlwa setha hobane ha ba yo ho di-key positions ka hara kereke. Ha ba yo pela moruti, ha ba etelle, ke batho fela. Ebile taba tsa bona ha di sekehele tswebe. Mane Rivers of Living Waters ba teng batho bana be ke buang ka bona. O teng mme mono ho no thwa ke lehodimo le a bua. Haeba ke sa hopola ba ke taba tsa kgale, ho thwa ke mme Mamantsha. Haeba ke nepa ba tla ntukisa, ma-Rivers ntukise moo hore ehlile ke ntse ke mo hopotse hantle ke yena mme Mamantsha. O na itia ka hara kereke a sa hapuwe kapa ehlile le yena mosebeletsi wa Satane. Haeba ha hapuwa ehlile o na bua le lehodimo. Jwale ka hara dikereke tse tsa dilekane, ha mong Mamantsha ba bangata haholo dikerekeng tsa moya, bana ba tla ba fumana ba tshwere ke diphaiphai, ba tlola ba ntse ba re lehodimo la re, lehodimo la sere, lehodimo la re. 99% ba bentse ba utlwa meya ya matemona ha e bua le bona. Ha hona Modimo dikarolong tse. Jwale yenwa lehodimo le buang ka hara kereke ya Rivers, Bishop Zondo o na mo sebedisa haholo dikarolong tsena tse batlang tjhelete. Ho tla ba re lehodimo le re le tswe tjhelete. Tla di bona difofu tsa Jericho ha di matha di lo tlatsa pulpiti ka tjhelete. Motho a sena le a o palama ho kgutlela morao ma tswang teng. Ke dikereke tsa dilekane tsena tse ke buang ka tsona, le basebeletsi ba ntata bona Satane, mahodimo ana a buang ke basebeletsi ba Satane ba. Jwale dilekane re be re kena ho tsona, re kenywa kapa re ikenya hobane re sa tshepe Modimo kapa re sa tshepe moya o halalelang. Re tsamaya ka lentswe ke lena le atileng haholo dikerekeng tsa moya. Modimo wa thuswa. Ha ke tsebe hore na ba la fitla jwang dikarolong tseo. Modimo o thuswa ha o etsahetse jwang hobane tumelo, faith, o dumela nthong o sa e boneng, o sokang ebile o kopana le yona. Empa o dumela hobane o utlwa hore o na le tjheseho ka hare ho wena, ho ka dumela ho yona hobane ditlamorao tse tlang bophelong ba hao tse ntle di ebe di tla ho sena motho a itseng ho tla etsahala tjena, ho kekeng ha etsahala tjena. Jwale tumelo ke ntho eo, o be o dumela ho ntho eo so e bone ka mahlo, o be o dumela ho ntho eo so kopane le yona. Jwale dikerekeng tsa moya ho na le bolejwe la motheo, ho be ho entswe a le tare kerekeng mane, jwalo ka kerekeng ya Roma ho beuwe Maria ma Jesu e le statue mane,
batho ba dumela moo. Le dikerekeng tsa moya kapa kerekeng tsa sephiri, wa fumana bo mamosebelletsi ba na le nqalo mane ntho e kang leifo tje. Ho rapellwa moo, ho thwa ditsietsi le mathata a lona ha di ye moo. Ha le tsebe le hore na ka tlasa leifo moo ho tsetetsweng. Ena e di dumelang ho yona ke dilekane tseo. Ha o ya ho mongake mane, ho na le sekgutlwana seo sa lejwe la motheo. Ntho ya mongake e moo. Ho thwa tsamayang le moo pele le ka la kena kapa le ha le tswa, tsamaya moo le lo ikopela moo. Ke dilekane. Tshwarelo. Ke dilekane tseo. Tse ding tsa dilekane re di fumana ka malapeng a bo rona, moo ho thwang ha nako e itseng e fihla re lokela ho etsa mokete wa badimo, re hlabele badimo. Ke dilekane tseo le tsona. Ba bang ha nako ya bona e fihla, o lokela ho nka dikgoho a ye nokeng a lo hlaba ka nako eno. Ke dilekane tseo le tsona. Ha re ya ho moya o halalelang kapa re rapela ntate Modimo, re mo rapela ka tumelo. Ntate Modimo o sebedisitse bahlanka ba hae ba bangata ho kenyelletsa le Morena Jesu, hobane batho ba ne ba fokollwa ke tumelo. Batho ba dumela ditsotwa, batho ba dumela dintho tse ba di bonang ka mahlo, hore ba re lelekele, ba re tataise, hore Modimo ke moya re keke ra mmona, empa ke moya o phelang, mme o phelang le rona. Jwale boholo ba batho bo ebe bo dumela hore haeba motho ya itseng a re o dumetse ho Modimo, re mmona kang? Ke bopaki bofeng a ka re fang bona, kapa ke sefeng se re ke ra bonang hore Modimo enwa ya mo rapelang ke Modimo e re ke ra mo rapelang le rona, hobane o etsa ditsotwana tse bonwang ka mahlo. Batho ba batla ho dumela ho Modimo hobane ho na le seo se ba se bonang hore Modimo a ka ba atlehisa ka sona. Batho re batla dikatleho tsa maphelo a rona. Ha o sebeletsa Modimo ka botshepehi, ha o no dula o batla dikatleho, hobane re batla ntho tse ngata tse sa feleng. Ke ka hoo Morena Solomone a la re ha yena a kopa ho Morena Modimo, a re ke kopa o mphe bohlale, hobane a na dumela hore bohlale ke pakana, ke package. Bohlale bo fa di tsohle tseo ka di supang hore ka bohlale bo Morena Modimo a mphileng bona, ke atlehile ho fihlella sena le sena le sane. Jwale re fumana batho ba yang ho ntate Modimo hobane hona le seo se ba se hlokang. Ba hloka ka nqena ba sitwa ho sebetsa ditaba tsa ntate Modimo. Jwale dikarolong tseo tse jwalo, re ntse re ya tabeng ya kereke,
hore na kereke e sitelwa bakereki ha e fitla kae. Ke tsona dikarolo tse ke dumelang le ho kgolwa hore ha re di shebisana le lona, re ka dumellana ha re fitla kae kae, re ka fahloloha ha re fitla kae kae, re ka qetella re bona hore Modimo e ntse le Modimo le kajeno, hore Modimo o ntsa re ratile letsatsing lena. Jwale ke taba e seng monate ya kereke bana ba ntate Modimo e re tlotla re sheba, mme re sheba ka leihlo le leng, empa ya etsahala taba ena. Ke taba e teng e etsahalang. Kereke e tletse ka baloi, kereke e tletse ka basebeletsi ba Satane, kereke e hapuwe ke Satane ka sebele, mme baruti ba rona ba boi ba tshaba Satane. Baruti ba rona ba tlo re siya shashalazeng mane le palapaleng, ba hlahe se ba jele ka dipurapera tsa mmuso ona wa Satane. Re ntse re ba tshepile, re nahana hore re mmoho, re sebeletsa moya o halalelang, hobane Modimo ke moya, Modimo ha ana ditshobotsi. Empa Satane haeba re dumela hore o la dielwa lefatsheng, hono ho bolela hore Satane re phela le yena lefatsheng mona, mme Satane o ditshobotsi. Ha tshobotsi le nngwe, Satane o ditshobotsi. Satane wa transforma, a ka iphetola ntho e nngwe le e nngwe e yena a e ratang hore a ka o hapa ka yona. Mme ebile a tseba Satane, hobane Satane o na le matla a ho ka bala mehopolo ya rona. Satane can read our minds. Mme dikarolo tseo di re kgutliseditse morao re le Basotho.